bir süreni namaz üçün dayında belgilep koyu makruh bolot deydi. Fatiha süresinden başka süreni Fatiha suresi dayındalgan, anı şariatın eğisi dayındagan. Düşündünüz mü? Anı biz dayınday albayız taksır. Жақшы bir erejeni eski algıla. Al asıl fişşar at tavqif bolot. Bu koyda ereje. Şariattagı bardıq amaldar tavqif. Tavqif degeni bu Kur'an, hadis menen kelgen boluş gerek. Şunday size jеңил ушинтип түшүнүп алгыла. Sen özüңнөн bir nerseni çıgara albaysың. Жоқ, men 2 rükû kılam, 3 sajda kılam. Peşin namazı 4 reket olsa men 6 reket okuyayım dep senin okuğun жоқ бұл нерседе айтууга. Түшүндүңүзбү? Бұл шариат сага көрсөтөт эрежени. Şariat kандай көрсөттү? Başında bir yolu Fatiha okulat ken, agazam süre olat ken, bir rükû kılasың, 2 sajda kılasың. Түшүндүңүзбү? Ошол эреже менен окуйсуң, сен андан өзүңчө ашыкчай албайсың. Мына шариат дана эмнени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадиси менен Фатиха сүрөсүн эмне кылган? Өзү белгилеген. Ошон үчүн биз аны окуйбуз. Ар бир рекетте бар ал. Туурабы? Важип менен сүннөт намазынын ар бир рекетинде, фарздардын биринчи 2 рекетинде бар. Бирок бул жердеги маселе Fatiha'dan başka zam süre kılığıda. Zam süre kılgan kezinizde siz belgili bir süreni dayında alsanız men daima uşunu okuyayım dep mına uşul meselede problemi vardı. Eğer de sizin işin içinizde uşundan başkası durus bolboyt, tek kana uşunu okuş gerek, misalga cuma günü cuma süresini kana okuş gerek degen düşünük bolsa namazın makruh bolot. Düşünüңүздөр сөзгө? Же баамдат намазына мисал айталы тек гана фажр сүрөсүн окуш керек деп коеюн. Эгерде ушун десеңиз, андан башкасы болбойт деген этикад, ишенимиңиз болсо, окуган намазыңыз эмне болуп калат экен таксырым? Макрух болуп калат. Ал эми эгерде жеңилдиктен атайын алдын ала дайындап коюң да, бүгүн мен эмне окуйм? Балат сүрөсүн окуйм деп койдуң. Бирок сенде нең жок? Мындай ушул гана дурус болот деген оюң жок. Просто бүгүн даярдандым, мен бүгүн баамдатка Балат сүрөсүн окуйм деп. Проблема жок бул жерде. Түшүнүктүүбү сөз? Я. Ошондой эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан келген, табаррукан келген немелер бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам эмне кылган? Белгилүү сүрөлөрдү, белгилүү намаздарда эмне кылган? Окуган. Ошол сүрөлөрдү табаррукан кылып окуп койсоңуз болот. Бирок кээде өзгөртүп коюш керек. Kede özgörtüş gerek, emne üçün? Sebebi sizin artınızda turgan adamlar jaman oygo barbaş üçün. Jaman oyga emne bul jerde? Kur'an okusan jaman oy bolobу? Jok. Ушуну гана окусаң болот экен, мындан башкасы болбойт экен да, мына биздин молдоке ушуну гана окуйт дейт да. А Кур'андын баардык аяттарын окусаңыз эмне шариатта? Боло берет. Түшүнүктүүбү? Артыңыздагы адамдар туура эмес ойго барбаш керек. Afon Kede özgörtüp duruşun gerek. Mesela Peygamberden kelgen sünnetler var da, falan namazga manav süreni okuyan, tigi namazga manav süreni okuyan dep. Oşonu kılınız. Biroq kede imam bolsoңуз ne kılıp koyunuz anı? Özgörtüp koyunuz. Bul bir, ikincisi özünüz ele okuy turgan bolsoңуз nagın, uşunu gana okuş gerek, uşunu gana oku mildet, mundan başkası jarabayt degen işenimge barbaңыз. Boldu, oşontип okusaңыз, şariat ne bolet? Ruhsat beret taksırın. Düşün aldыңарбы sözümü? Misalga bizde kede taravih namazını bardığız çoğuz imamın arttan okuyuz da. Sözsüz türde daima 3. rekette emnini okuşat. İhlas okuşat da. Bunda da ihlas. Sizlerin mesleğinde olsun ihlas. Adamlar şöyle ihlaslı okuyay, falaklı okuysan önce başkaça karaydı da seni. Nege bir gün bizden moldaki adaşıp gitti bu falaklı okup kaldı deydi da. Bunda ihlas okuluş gerek. Adamların nemesiga oşol nese singip kalgan da. İhlastan başkasını okusan teskeri karaytsız deyip. Je müzege varganыңızda daima mülk süresi okulat. Torağı mülkten başkanı okusan şok bolat adamlar. Moldeken ne olup ketdi dep. Oşondoy adamlardın oyundan janağı nemeni ketiriş gerek. Tuura emes oydu. Şul süreni mana жерде gana okuş gerek, mana süreni mana жерде gana okuş gerek degen түшүнүктөрдү жоюш керек. Kur'an'ın içindeki bardıq sürelör süre. Çünkü bardığını okuşubuz gerek. Бирок кээде табаррукан жанагы пайгамбар айткан нерселерди кылып койсок не болот экен? Ал эле сооп амал болот. Түшүнүктүүбү?